Salam. Begini, Bang. Ya. Makan sekuteng di pasar Jumat, Tahu? Kucing lindungnya di Keramat Jati. Ya. Ayah datang nih, Bang, sama rombongan Bang Haris dengan segala hormat. Mohon Abang terima dengan senang hati. Waduh. Mohon diterima dengan senang hati. Iya, Bang. Bang, gue bilangin ame lu yang namanya senang hati banyak, tapi gue belum tahu apa yang maunya. Bang, kalau lu makan ketupat di siang hari, jangan lupa semur tahunya. Kalau emang Bang Haris namanya babenya ame rombongannya jauh-jauh dan niat tetap kemari, gue pengen tahu apa yang hajatnya. Jadi Abang belum tahu hajatnya? Belum tahu, maksud tujuannya Bang Haris datang kemari. Bang Haris kalau ngomong, mau ngapain kemari? Hah? Nyari kontrakan? Iya. Bisa kontrakan kali ya. Komplek ada no, kosong masih belakang. Bang, Hah? kalau kata Bang Haris, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Ya. Kalau bukan karena Po Aisyah yang ada di dalam, nggak bakalan nih Bang Haris sama rombongannya datang kemari. Waduh. Jadi Bang Haris jauh-jauh sama babenya sama rombongannya datang kemari lantaran Po Aisyah. Wah, Aisyah. Dia datang kemari. Iya. Bang Haris, gue bilangin sekali lagi, ame lu kagak salah lu tanam ari-ari, tapi sayang kagak ada lampunya. Kagak salah Bang Haris jauh-jauh udah datang kemari, tapi sayang Po Aisyah udah orang yang punya. Waduh. Nah, mendingan Bang Haris pulang kawin sama janda belakang. Mau Bang Haris? Lanjut, lanjut. Bang. Nih, Bang. Ceruk kuburan Cina. Ceruk kuburan Cina. Bang. Ceruk kuburan Cina, kuburan Islam ya sinami. Begitu. Biar kata Po Aisyah udah ada yang punya. Nih, tetap Bang Haris mau jadiin. Tetep keras. Tetap mau keras dia. Bakalan mau masuk ke dalam. Nah, iya, Bang. Gue bilangin lagi, ame lu mendingan lu pergi ke Cikini, mampir juga lu ke Senayan. Mendingan lu angkat kaki dari sini daripada satu rombongan lu pada belum sampai. Itu diusir lagi. Lanjut aja. Bang, kalau kata Bang Haris, ibarat baju udah kepalang basah, Ya. masak nasi udah jadi bubur. Eh. Biar kata ini ayah serombongan mati bakalan tanah, setapak kagak bakalan mau mundur. Jadi tetap kagak bakalan lu mau mundur. Ah, banyak begini mana mau mundur. Buset, masih ngajak bercanda aja. Ya. Bang, terakhir kali gue bilangin ame lu ikan betutuk mati ditusuk lu dalam kuali, lu kudu masaknya. Di sini punya palang pintu kagak ngizinin lu masuk sebelum lu puding dulu persyaratannya. Udah ada syaratnya, Bang. Bang, banyak syaratnya kalau mau dapetin perawan sini, lu tahu? Oh, Bang, kita pengen tahu nih apaan syaratnya. Lu pengen tahu apa syaratnya? Iya. Emang kuda lumping dari Kerawang ke Dipin Mati cari menantu. Lu pasang kuping lu terang, Bang, nih. Ada penjagoannya Pak Isa satu persatu. Kita liatin. Ngapain? Abang yang gedean. Silakan aja begitu. Ya, abang yang tuaan kan. Begitu. Iya. Suruh ngapain? Jur buka kembang. Main pintu, palang pintu. Iya. Mainin jurus. Cukup. Yang bayar gua siapa? Lu Bang Ali MC. Li, emang lu udah bayar gua, Li? Lu tunjukin lu dulu. Benar. Iya, gua pengen Main. lihat mainan lu. Mainan ya? Iya. Sama siapa? Kalau lu nunjukinnya? bisa ngalahin di sini nih, nah lu dibayar. Nah, Kalau bener. kagak bisa, Bener, Li. lu pulang. Benar. Iya. Jadi, juragan. Liatin juragan. Hei, kalau mau tahu dalamnya rawa, abang kudu tahu dalamnya kalismanan. Kalau mau tahu yang nama jawara, air sedikit buka permainan. Jangan begitu. Jadi syaratnya kudu play, Bang. Kudu berkelahi, tonjok pukul, unjuk kebolehan. Kalau pengantin lu takut, bawa pulang lagi. Nah, takut terus. Maju terus kan. Nih, kalau Nih, kata Bang boleh lah. Haris, bintang sawan-awan ayo hitungin 1001. Ah. Berapa banyak abang punya jagoan nih? Jagoan Bang Haris yang akan hadepin satu persatu. Iya. Bang, dia tadi udah kembangin, abang keluar kembang dulu. Kembangin. Kita buahnya ya. Buahnya aja dah, Buahnya kita buahnya. Iya. Unjukin. Tunjukin. Unjukin apaan? Gigi lu. Gigi. Iya. Bisa aja perjake. Iya. Iya. Yang belum jalan apa? Saya. Ini perjake. Mau jande tuh ada tuh. Bang, ijo-ijo si daun sawi banyak ditanamin di pelataran. Kalau mau tahu Bang jaganya Betawi, ayo jalanin sedikit permainan. Iya. Jangan banyak-banyak. Jengkir mulu kayak Haji Bokir. Iya. Jangan banyak-banyak dah turun bro, Bang. Dah. Ah, ya, asik. Wah. Bang, bak-bakan aja dikit. Buakan dikit. Lu ada pintu. Siapa yang mau ngalangin juragan saya masuk ke dalam? Wah, lu. Lah gua. Lah mau ngapain emang? Ya, ntar dulu masuk aja ke dalam kan kita dibayar berantem dulu. Siap. Lu jangan dibayar. Masuk ke dalam. Bang, ini saya tanya Bang, biasanya mah ondel-ondel pasangan dua ini kenapa tiga? Bang, ini tiga. Nah ini Buset, gua jagoan di sini. kok jagoan? Ah, dikata ondel-ondel. Badut ulang tahun lu tahu. Kayaknya. Biar mau bagaimana? Nah, nyanyi jadi, beklai jadi, pantun jadi Bang. Waduh, kan mah ini kayaknya jawaban sakti juga. Bang, berantemnya pelan-pelan. Kenapa? Gua ngeri keguguran. Emang aja lu ke orang bunting, soek. Gede banget. Buset, Bang jalan-jalan ke tepi muara. Hah? Lihat Hansip bajunya loreng. Iya. Baju abang boleh jawara. Semalam lu gua lihat dagang nasi goreng. Iya. Kurang, kurang. Bang, kelapa hijau, kelapa puan, peti kecapi di tengah laut. Ah, Biar kata abang jago di mana kagak ada lubang di sini jangan mimpi bisa jatuhin gue. buset. Bukan main. Iya. Bang paling enak emang makannya emping-emping mateng taruhnya di atas piring. Hah? Lu ngomong sama gua jangan teramat nyaring, ntar batang leher lu gua bikin batang suling. Bisa banget tukang sambal, Bang. Hebat dong. Buset. Hebatnya jangan pakai nabung. Bang, tenggu lali kulebek gua ambil kerak di seletok. Ah. Di depan gua lu jangan petatang petetek masuk gua belegak dikit gua bisa mati. Bukan main gua dibilang bikin mati. Iya. Bang terakhir kali gua bilangin ame lu di pinggang gua ada golok jangan cobe-cobe jangan lu macem-macem. Iya. Gua lihat tampang lu udah goblok muka lu kita bebacem. Lawan dah, lawan dah. Ini tangan apa kaki? Buset, tangan. Lu emang gebuk-gebuk aja lagi. Bang, duit jigo pasang dadu, pukul tong-tong kayak cerme. Oh begitu. Nih hari dua Joko dia kita tonton rame-rame. Wes, gua. Lihat. Badan Hey, guys. Miras banget nih jagoan. Kayak burung dara. Ah, guys, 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 guys. Jangan ambil kaki gua aja lu. Hilang. Tahu juga dia. Hilang. Iya. Gua mau lama-lama dan di hari dah. Ribet daripada ntar gua beli. Tahu aja lu tuh. Guys. Ah. Guys. Guys. Ah. Bangun. Apaan bangun sih? Bangun. Apaan bangun? Saya mau ngomong sapi. Bang, makanya Bangun, bangun nih. Berantem. Gua paling motor. Berantem jago saudara. Nggak sih? Lo saudara. Buset. Bang, bang. Kali ini mah bersiap bang lah itu. Gimana? Apaan bagaimana? Nah, Nih. Ya nih, Grab. Buset. Jagoan Grab. Kemarin tadi lu kalah sama siapa tuh? Tuh, tuh orangnya. Oh, biar kate badan lu gede. Hah. Gua juga gede. Hah. Otot kawat tulang besi. Ya. Gigi kawat tukang selfie. Yang mana lawan gua? Ini jatah lu. Lu mau lawan gua? Lawan Lu kagak takut? Lu siapa lu? Bang peri pare harganya 1000. Itu pare beli di Hong Kong. Begitu. Lu jaware puke lu pada berbulu. Ah. Lu jaware habis dunggokong. Begitu. Ayo bang, gua bantuin lu. Monyet tuh, monyet tuh. Lu udah monyet. Lu kaget takut sama gue. Kenapa lagi lu? Lu berani sama gue. Nah, Ntar lu takut sama gue. kenapa? Ayo, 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 ngomong yang benar. Ayo, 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 ayo. Belum bisa. Dikasih kalau benar, gigi nih. Ini beneran. Jauh bener kan ngomongnya? Ngapain lu? Lu kaget takut sama gue. Apa lagi? Dari mana lu bantuin? Jaware, giginya renggang-renggang kayak kontrakan jeleduk lu. Iya. Apa mau lu? Apa mau lu? Mau lu apa? Berantem. Berantem. Iya. Mau pantun nyari. Mau pantun. Bang tenabang beli sekuteng daun kelor di atas panci. Widih. Abang jasong gatang muka abang kayak kolor banci. Lu tahu banget, Bang. Jangan begini ini. Muka abang kayak Lu jangan bawa-bawa personal, Mir. Lu jangan bikin malu gue di sini, Mir. Mat hitam makan alpukat. Terus? Beli permen dia bayar 1.000. Ah. Lu belum berantem, muka lu udah pucat banget. Ah. Pulang dulu, saudara. Kenapa? Nenek nama lu. Mulutnya pepesing dah, amat. Jorok lu. Lu jauhan. Muka lu buka karet ban. Hidung lu kayak pentil lima. Penting mau. Kenapa? Jambu monyet. Emang demen nih katain monyet. Ini hari gua nggak banyak cerita, nggak banyak tanya, kita adu aja bunyi permainan. Lu mau ajakin gue berkelahi? Gua nantangin Gua lu. jawab pukul. Begitu. Asal lu tahu aja. Apa? Di 02 ada Prabowo, di 01 ada Jokowi. Terus? Di sini lu jangan merasa jago, nih kita buktiin siapa yang bakalan mati. Kita coba. Buset, enak juga nih. Ah. Dijagain hari. Esta. Weh. Buset, enak. Tes, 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 tes. Sudah berusaha lu. Lah, gua udah berusaha. Apa beneran PA pelan-pelan. Pelan-pelan. Lalu. Ini Pak RT-nya mana sih? Kenapa? Orang berantem bukan pisahin, malah tontonin. Yes! Yes, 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 yes. Yes, yes. Salah. Kurang, Mbak. Saya tarik-tarik. Gua ditarik. Yang narik lu siapa? Gua tadi lihat. Oh, Bapak jangan begitu dong, jangan begitu dong. Penentuan nih. Set. Set. Ish. Au. Ah. Tusuk. Jagoan berisik bener. Gua apa? Kayak kucing mau kawin. Genteng. Jagoan dari mana sih lu Amir? Hah? Jagoan dari mana nih? Ini orang biasanya nge-grab dia. Dari sampingan. Toh, jagoan abang udah kalah. Kasih juragan saya kasih. Entar dulu, nih lu lawan bapak gua penentuan. Hah? Bapak gua lu lawan. Babang. Siapa? Nih. Siapa lu bilang? Bapak. Lu kapan nyak lu kawin sama gua? Lah kapan cerita namanya? Ceritanya bagaimana? Lah lu kawin sama nyak gua. Nah, lu main menang apa kalah? Gua kalah. Bego. Lalu kalah apa menang? Licin. Licin lu jatuh, pinter lu pinter jatuh. Eh, jatuh kata pinter. Nah lu jatuh kan? Jatuh tadi. Nyutruk. Justru. Sama yang baju merah. Iya. Kalah. Kalah. Bego. Ini adik gua boleh dua-duanya kalah nih abangnya. Oh. Moga babanya dia mah. Iya. Gede banget. Iya. Hah, kok lain banget? Kayak angka 10. Lu jangan banyak ngomong. Hah? Ini bang lawannya? Lawan. Yang begini? Masih banyak nggak? Banyak stoknya. Stoknya masih banyak. Habisin dulu deh kalau dek kagak lu kalahin kagak bisa masuk kita. Tenang bang, amplopnya kalau dulu bang. Ya. Nah. Apa? Lihat lihat. Lu berani? Berani. Nggak takut? Kagak. Bener berani? Banget. Berani? Tenang, tenang katanya, tenang. Bang Aris, bener mau masuk? Iya. Bener? Masuk? Masuk. Masuk mengapa? Lu main masuk aja lu mau gua bayar pakai duit monopoli. Lu udah dibayar belum sama Bang Sehat? Belum. Lu udah dibayar belum? Gua juga belum. Ngapain? Berantem dulu. Berantem dulu. Gua tanya yang mau nikah siapa yang mau nikah? Bang Aris. Nah, lu ngapa repot-repot? Lah emang kita dipanggil jauh-jauh, Soek. Yang manggil siapa? Gua tanya dulu yang manggil siapa? Bang Ali? Siapa? Bang Ali? Ah, mana Bang Ali? Hei, lu kenalin gua, Bang. Gua punya nama Iqbal lama tempat tinggalnya. Bang jago udah lama belum pernah bang ada tandingannya. Wah tuh berani. Wah nggak boleh pukul. Beneran nih kayaknya urusannya. Galak banget ini. Mengalas dia ditaruhnya. Urusannya bener nih, bener. Pasar Minggu. Hah? Lewat Cilember banyak kuburan. Terus? Abang kalau berkelahi jam pelaga pelogo ayah samber nyemplung ke comberan tuh. Yang dua. Masa aku digini? Parah banget. Kurang aja. Makanya. Padahal gue yang ngajarin dia. Itu ditabok kagak kena kita pojok. Eh, Apa? Lanjutin. Lanjut. Layang-layang terbangnya tinggi sekali kamu. Biar kata nih hari abang jago ilmu tinggi abang pulang tinggal lama. Gitu. Ngapa? Ayam jago bang di atas loteng. Hah? Lompat ke pagar di seluruh banteng. Abang jangan so jago, jangan bertandang menenteng. Ayah lempar nanti yang serang ke atas genteng. Ayam ini. Ayam ngapain main di atas genteng? Jangan banyak ngomong bang. Main pukul jadi. Ya, ini urusan aja. Buat lawannya. Hah? Lu mau? Nah, lah nggak mau. Katanya salah. Gua udah bener-bener. Lu enak, blok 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 200. Blok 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 200. Gua ngocap. Iya. Ngapa mau? Enggak, kamu yang mana? Cuman ginian doang. Kamu yang mana? Go, hot, gua nih, gua nih. Mau apa lu? Buset main dorongan. Ah, lihat aja. Dorong gua jangan kayak anak kecil lo. Pegang. Dia dorong, gua dorong lagi. Eh dia dorong lagi, bego namanya. Begonya di sana. Begonya tuh. Gua gocap 3 kali digampar. Kali tambah lagi gocap lagi. Ayo semua masuk, Bang. Sama duit yang ngerti banget ya, bang. Jangan banyak ngomong dah. Woi, ah, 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 apa lu? Apa? Oh, lu mau apa kalau begini? Udah, iya. Mau apa kalau begini? Hah? Mau apa? Tolongin dong. Tolongin. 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 Ah, kamu kalah. Udah kalah. Iya. Ya. Jangan sampai kalah dong, Bang. Bang Ali, kalau jagoannya kalah, ya orang jadi kawin dia. Kejadian dah. Gung, kalau kagak jadi lu yang gantiin. Iya, tenang. Kan duduk situ. Kabarnya pengantin cemberut. Iya. Kagak dia mikirin apa ya gua janji sama janda belakang. Hei, kudu deh. Main dorong dia. Harus pencet. Kakinya ntar putus. Enak nih. Ha, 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 Apa? ah, go. Hai, ah, ho, ka, dua, ha, ah, ha. Gua habisin. Wah, gua. Ah. Jangan. Udah ntar sorenya mau ulang tahun. Ya kalau tua-tua begini kan masih dirayain ulang tahun. Jagonya aja kayak orang bego, 922. Bang, Han, latihannya kagak kayak begini, Han. Makan. jagoan abang udah pada kalah. Apa ayah sama Roman udah pada masuk nih? Entar dulu lu main masuk-masuk aja.